Ke a le dumedisa bana ka lebitso le letle la Morena Jesu, amen. Lebitso la ka ke Ntate Moribe Lethapa, ke nna ya tlotla a ba le lona ka nako ena e seng kae e re tlang ho bua ha mmoho, re tlang ho sheba ditaba tsa nna di modimo ha mmoho. Ke kopa ke bule ka thapelo. Ntate wa rona ya lerato ya lokileng ya mahodimong, re a o leboha monghadi, re a o rorisa. Ke rona bana nakong ya jwale re mengwe ke wena, re qala selemo le wena, e le wena ya ka pele ho rona, ya ka mahlakoreng, ya re dikadikeditseng. Re le bana re ipeha wena ntate, re sa qala re tlo qala dintho tse ngata bophelong. Ba bang ba qala ba dikolong tse fapakaneng, ba bang Morena ba fetela mekgahlelong e ka pele e fapakaneng. Itlotlise, ba fe bohlale, re etelle pele bohle tlotlisong ya lebitso la Morena Jesu ra rapela, amen. Bana ba ka, ke maqalo a selemo, mme selemo jwalo ka ha nna le Modimo re lokela ho qala ntho enngwe le enngwe le yena, hobane Bibele e re qalo ya bohlale ke ho tshaba Morena Jehova. Ntho efe kapa efe re tlotla re etsa lemong sena, re sentse re beha yena hore re qala le yena, ebe yena ya re etellang pele dinthong tsohle, mme re tla bona katleho ya rona ya dintho tsohle. Jwale bana ba ka, ke tlotla ke bua le lona kajeno lena re sa qala selemo tjena, ka motho eo ke tsebang hore le a mo rata haholo ka Bibeleng, eo ditaba tsa hae le di latelang haholo ka Bibeleng. Mme pale eo le e tsebang haholo ya motho enwa e le mo latelang, ke pale ya ha a ne a lwantsha sehanyatha se seholo, a bile a se hlola, e le ngwana e monyenyane a lekanang le ba bang ba lona, kapa ka hodimonyana ho bona, kapa ya ka tlasenyana ho ba bang ba lona. Feela moshanyatsanana eo ya neng a tshepa nna le Modimo, ya ba o hlola sehanyatha sena. Ditaba tsa tlholo ya hae ha ne a hlolela bana babo ba Israele, a ba hlolela kgahlano le Mofilista wa leqai, ha se tsona tse re tlo bua ka tsona hakalo, empa ke batla re shebe ha se a le moholo jwale a bua ka experience ya hae, maiphihlelo a hae moo na le Modimo a fetileng le yena. Bukeng ya Psalm ya 139 yona e na le mantswe ana, Psalm 139 temana ya pele e re, Jehova o ntekile mme o ntsebile. Temana bobedi e re, o tseba ha ke dula le ha ke tsoha, o tseba mohopolo wa ka o le hole. Sena se re Tafita o bua ka ntate Modimo ka moo a mo tsebang ka teng, hore ntate Modimo wa ntseba, o ntekile, o tseba mehopolo ya ka, o tseba ntho enngwe le enngwe ka nna, o tseba le pele ke tlo hopola, o sontso o tseba hore ke tlo hopola ntho e itseng, le pele ke tlo nahana, hopola ko nahana, le pele ke tlo nahana, o sontso o tseba hore na ke tlo nahana. Sehloho sa Pesalemena se re, thapelo e rapelang ya tsebang tsohle, ya leng ka hohle. Bana ba ka, ho na le ntate wa rona ya re tsebelang, ya tsebang re sa qalong tje, dikolo tse ding ha di so bulwe, feela ntate Modimo sa ntse a tseba hore na ho tlotla ho etsahalang ka wena ngwanaka, sa ntse a tseba hore na ho tlotla o tlo tsamaya tseleng e feng, mme o tlotla ba le wena tseleng eno ya hao kaofela. Jwale Tafita o tswela pele o re, o ntekola le ha ke tsamaya, le ha ke robala,
o tsebisisa ditsela tsa ka kaofela. This is wonderful. Taba ena e monate haholo. Hore Ntate Modimo o re tseba ha re tsamaya ebile o thwe wa re lekola. Ho lekola ke ho hlahloba. Ho hlahloba ke ho sheba mosebetsi o entsweng. Ho lekola ke ho lekola ntho e teng. Jwale ho thwe Ntate Modimo, ntate wa rona, wa re lekola. Jwale o re o tsebisisa ditsela tsa rona. Rona re na le ho se tsebe tsela. Re benne re lahlehe. Jwale yena o thwe wa e tsebisisa. Ke hore o e tseba ka hohle hohle. Wa tseba hore na ke tlo tsamaya kae. Therefore, ha re se ke ra tshoha bobele ha bo le bong hobane o na le rona. Tafita nthwena e bolelang ke hobane o bone Ntate Modimo a tsamaya le yena dinthong tse ngata. A mo boloka dinthong tse ngata. Jwalo ka ya tsebisisang ditsela tsa hae. Kgohlong e tjhelweng difi. Di-snare. Ebe o montsha ho yona. Wa mo hlokomela, wa mo tshireletsa dinthong tse jwalo. Utlwana ho thweng. Hobane e re lentswe la ka le so ho be lelemeng la ka, o se o le tseba kaofela Jehova. Lona bana, Ntate Modimo wa la rata. Hona ntho e kopang ngwanaka, Ntate Modimo e bolele. Ho thwe le pele lentswe le ba lelemeng la hao, o sa ntsa tseba. Taba ena e monate. E monate haholo. O ntika ka pele le ka morao. Letsoho la hao le dutse ho nna. O ntika ka pele le ka morao. Wa mpota-pota. You cover me. O mpota-pota ka hohle hohle. Ke rata bukeng ya Amplified. Utlwana e re. E re, you have enclosed me behind and before. Enclosed. Kore, o nkavarile. O mpota-potile. O ndikadikitse. O entse circle around me. Ntate Modimo. Hey. Nthwena e matla bana ba ka. Nna le utlwa hantle tje. Ntate Modimo hore o pota-potile. Ka ba ka hopola pina e nngwe e reng, as a mountain surrounds Jerusalem, so the Lord surrounds his people. O re pota-potile. O re dikadiketse. Re a qala le lona le monsena. Na o rata ho tsamaya o sa potwa-potwa ke Ntate Modimo? Tjhe, ha ona le mong a ratang hore a tsamaye le fela. Empa e mong le mong o rata hore a tsamaye Ntate Modimo a mo pota-potile hohle. Jwalo ka thaba ya Sione ebe o re pota-potile. Jwale nthwena ke ntho e hlileng e leng jwalo bana ba ka. Qalang selemo sena ka phatla tse phahameng. Ha le ya hohle dikolong mo le ya ngwana teng. Le thulana le dihlahlobo tse ntjha, le thulana le maemo a matjha. Le tsebe hore Ntate Modimo o ka pele ho lona, o ka morao ho lona, o ka hohle ho lona. Le tsamaye le yena. La utlwa bana ba ka, o tla le etsa hantle. A ke ke a le tlohela, a ke ke a le lahla. Ke a rapela hee. Ntate Modimo ra o ba ra o rorisa. Bana ke bana re ba beha ho wena, itlotlise ka hohle hohle. Ba boloke e ba le bona selemo sena, ba pota-pote ka hohle hohle. Itlotlise maphelong a e molemo morena. Ba atlehise jwalo ka ha lentswe la hao le re, ke tseba mehopolo e ntse ke hopotse bakeng sa lona ke mehopolo ya botle e seng ya bobe, ho lefa qetello e ntle le seka tshepisang. E ba le bona morena, o ba tshepise, o ba fe tseo ba tshepisitseng tsona.
tlo tlisa ka bohloshe ka mohawa e tle re ha trompeta ella morena Jesu a hlaha ka maru a lehodimo le bona ba tle ba re ko modimo wa rona sa le go lebeletse hore o lo go lopolla re a leboha ntate ka tloela tsohle ka lebitso la morena Jesu amen.